en kofe z mlekom. Komod. Mislim, da so take. A gremo še enkrat. Ja, pici ti pokazati, ja. Dobre. Evo, kofe. Hvala. A boš kaj cukrevo, sladkor? Prosim. Eno žlico dosti. Eno žlico. Dobre. Evo, šak še pomišamo. Kar dajmo, pustimo not žlico. Čim. Zdravje. Zdravo, še eno. Še eno, ja.